Barti! Chodź, jedzonko! Dobry pies! Proszę! Trafiam! Trafiam do jedzonko. Mamo, daj jeszcze! Chodź, Bartuniu! Grzeczny pies! Pięknie! Pięknie! Chodź, za ciepło! Jedzonko! Tak, jestem kozaczyną. Nie, na dworze zupełnie inaczej, nie? Tak w ogrodzie sobie. Popasa na zielonej trawce. Jak No pokaż. No pięknie wyglądasz. Pięknie. Chodź, może ciotka nas sfilmuje. Chodźcie tutaj, pokażcie Nosie, rodzinkę świętą. Pokaż to, pokaż swoje brzuszysko grube. Daj buzi. Chodź. Chodź. Duszek, gdzie mamcia twoja, gdzie? Dobra, Dana. Chodźcie, jedzonko Gdzie mam. twoja mamcia, gdzie? Jakieś jedzonko mam. Tu. Siad. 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 A co ty chcesz, mamo? Dobry O, pies. brawo! Dobre psy, grzeczne Ja moje jestem kochane. uczony, Bartek.